Hi friends, welcome back to my YouTube channel. Today I'm going to introduce you a new product from Pankaj Kasturi Herbals, that is Pankaj Kasturi Breathe Easy Granules. അന്താരാഷ്ട്ര നിലവാരമനുസരിച്ച് നിർമ്മിച്ച പ്രത്യേക എണ്ണയിൽ 15 സസ്യങ്ങളും പ്രകൃതി ചേരുവകളും ചേർന്നതാണ് ബ്രീത്ത് ഈസി. ശ്വസന ലഘുലേഖയെ ശ്വാസകോശ ലഘുലേഖയെ ബാധിക്കുന്നു. അത് ഹൈപ്പർ സെൻസിറ്റിവിറ്റി പ്രവർത്തനം തടയുകയും അലർജിക്കെതിരെ ശക്തമായ പ്രതിരോധശേഷി വർദ്ധിപ്പിക്കുകയും ചെയ്യുന്നു. അങ്ങനെ ബ്രോഞ്ചിറ്റിസ്, ചോർച്ചാത്തോസം, ഈസിനോഫ്ലീബിയ ആക്രമണങ്ങൾ, സുനിറ്റിസ്, റൈനിറ്റിസ് എന്നിവ ബാധിച്ചവരെ സഹായിക്കുന്നു. അലർജി പ്രതികരണത്തിന് സൂചകനായ IgE ലെവൽ, ഇമ്യൂണോഗ്ലോബിൻ ഈ കുറവുണ്ടാകും. If you are looking at the dosage of this one, we can see for adults 1 teaspoon twice daily after food, and for children half the adult dosage. No diet restrictions. And if you are looking at the price of this one, for 200 gram it costs 175 rupees. If you want this product, please do comment below my video, and if you like my video, please share with your friends, and if you didn't subscribe to my channel, please do subscribe. That's all. Have a nice day. Thank you.